Émdaggomé ngo méruna ngo kapasa arikko ilamabo mílo, bon kilamabo mílo. Ngoluk okaiyén, jeikina nolum asirbad ko tura dula émda bimílo. Jeiki sakor dakkom, pakor dakkom ai. Okaya ko ngom ajira sejera okaya ko bite émduna. Sukidara ko atíkei. তেওঁলোকে ভাবে যে ইয়াতে আছে, সেই গতিকে অকণমান আকৌ যদি তেনেকুৱা ঘটনা হয়, ডাঙৰ কথা হ'ব নহয়। Ganga ngolu appíngé dei, sohai sohojog ko lagidak. To hello Mising réngam, ngo Joy Emily YouTube channel sok appíng Mising réngam kumpasudung siloké anu video sokké. Odokké so noluk keralopé ngo silo airupé médír pénam video ngoko boma bitakku. Odokké nolu appíngé kinnai dubopé Facebook, YouTube kané takamé. Mane Golaghat Selek dolung émkolokké Gopinath Milimé sumnyo rekketo émna. Odokké so airupé médír pénamé bulukké mane éradé ager gerra dobonné dé bíggong aboi bíkké aoko dungai, aodé sin mane alagdé durra, alagdém plastic surgery ila métak émdak. Odokké édém pila bíkké érang airupé médír mésola dung. Odokké mane Ohom sorkar sin bulum sohaipé lage émna buluk érang tanié ludung. Odokké bíkké nédé sin lullung mane Ohom sorkare raije bulum jiman pare éddíko pakdakji sohaipé lage. Odokké aodém sin mane ajjoné sakori daggom sin sorkari sakori ko bipé lage émna. Odokké so ngok palor pora sin médak bulum éddíko bidum suladakji ngoluk raije sin bidum supé lage. Odokké so buluk édé Gopinath Miliké nédé okkom émna lutakji édé lunam video dé mane éddíko bulum sohai duji supak lopé édém nolu ajjoko tatlík polai. Baru tung ajari ko bul gela bima nalu suge ma. Silo ina gídangai. Korosto supako. Ko ba sori nana na. Dan supa sa ko tu bora na bita. Acha. Okolong ko jiten ko ipak gela bita. Mane ajari ko. Ajari ko lo sohai dung. Sohai dung. Odokké émdaggomé ngo méruna ngo kapasa arikko ilamabo mílo, bon kilamabo mílo. Ngoluk okaiyén, jeikina nolum asirbad ko tura dula émda bimílo. Jeiki sakor dakkom, pakor dakkom ai. Okaya ko ngom ajira sejera okaya ko bite émduna. Sukidara ko atíkei. Aore pa alagdé kamang. Ida lagbuk lagar dé na dirdang istilém gelle tuna. O, mibíro umbado idokko gíyé. Mibíro agom dém tatgela nolu igom ipak iyébon. Odu okai din uidém ipanamén. Ore buk tarik dém bimílo ngolu pak uidém jugar iyébon apo tapo. Acha. So, odokké nolu appíngé tattoibo Gopinath Miliké nédok lunam dém, odokké so bulukké aru dolung sokké ménggésunam tani ko sin lutak, édé okkom émna lutakji édém sin nolu ajjoko tatlík polai. Odok bikoi ngo mane émpé luduna. Ngolu sin jitu sumyaré yumaré dotom dak do ngolu sin gíka. Gídom ngo jenebake jegolop pílatoma aneré lop píto. Aneré lokké gílatko. Bulum idokké lelík palík gelam. Gílat gekul mane ngolu ajin baba na. Ngolu keke poriyal na. Édém pila ngolu so porostong kídém ngolu bulum jonai dubona, ngoluk jitu ira bírak dung. Édé bírodém ngolum so kiba eta ngolum sohai sakori bebosta eta kori dibo lage. Jeneka holo mane so ki kori khabo bono. Alag dé ipale still líktak. Odokké so anédém tu dobopé lagi omang kídém. Édém bulum dé omang kídém dobonam légapé ngo édém bulum lupang. Sorkarok abedon jonai. Abedon. Buluk poriyal ngo jiyoriya. Iri ngokké babaiké au oma awang. Ngo bottané. Kapénai ngok bíro sé rowo yummon ngo lupo sugel gída. Ngok awangém goktok gela doying ko kénggel gída. Ngok aora ko menjak duala. Bollungém bondai nom na dungka. Odokké ngok aora apiném dolai émka. Dei, kaké kaké idung apin sém dolai émna. Ngo kowa sapori ngol dopobong. Bu dungkol ek dungkol dopobong émka. Ei kaka ngo apiném bomta idung dolai émka. Ngok aora ukum so dungala tokuma. Kaka bu édém pikang émna. Yumo dapongém tungkuma apiném tokuma. Ngok yameng anyi ludung magbo buri tedang kuma, milboro sin tedang kuma ngok yameng anyi ludung. Bu dulang ei tokuma ukum taide kísa tokuma munang ora mersa de gitang. Acha. Bange bange bu gíkang. Acha. Odokké bel ke konel ngok kait ke konsa buna menjek de. Oh. O, nokké paling duna. Olo bí ete aném kongkorak nang okit ede bona, anin gamsa bona. O, kolunam bondai koda anin da bona. Bondai duna, ngokké menja. O, sé olu mistri ém paida. Mistri ém paida. Mistri ém paida. Odo sé mistri da jikong au da, ngokké guali da. Acha. Odokké su ngok guali lo okai démpak lo. Ati arki. Ati arki démpak. Su ngok to sin bombi kuma, ngok aur sin bombi kuma. Gakki labaném pika. Acha. Édémpé tu iye bonai. Tani dé jodi katama abu bosam porom no gakki butam posom mo. Édémpé tu ngolukké ada no pé hini pama. Eko rato kai dé, su ngok bura dém apine aske ngo bilato ma. Ai, kanang atu dengan dém. Kabu mana lo bukan. Odokké su mibuta abam langgela. Ngolukké dik korosason. Su ngolu kumsam nyang mibuda abayang ko korose. Ai, okumsa koros da kome iye pa, miburo koros da mati. Su porogam dorope, apong kom doro, apong kom doro. Duk dabi nam dabi no, ai, la, poisa la, apong do mo jongkum sulai, ai. Sampai giati ya, apong kadum kadum sudah, apong apong dam lukuma. Aru ngo tatparu, mélokonno, sumner ako tare okkai menjak dotokung, ada arup dotokung. Mane ada sumnerém nolu, sorkari ongotone hok ba forest department ok taniye, nolu koto koto gurung silo. Nolu lukané sumnerém olokké lapak teiku émna. Émka. Émka. Acha, sera to menjak kídém bomtak kuni eleng dun. Eleng dun. Tai kuru sai pasal gulama pido mala. Menjak kapo iru son kobor lama. Kai bí sogong kana? Ngo ei, মোৰ নিজৰ মাজু দাদা আছিলে। O, nok kaiyar, obo sunam? Acha. ধৰক, হঠাৎ আমাৰ এই দাদাই চাপৰিত আছিলে, মাজু দাদা। এই ম'হৰ গোৱাল আছিলে, লোকৰ ম'হ চৰাই আছিলে। এই হঠাৎ মানে সন্ধিয়া সময়ত ম'হ এই চাপৰিত দিনত মানে যেনিবা তেনেকৈ যায়তো। তাত যোৱাৰ পাছত তাত সন্ধিয়া হোৱাৰ লগে লগে ম'হ বান্ধিবগৈ লাগে। সেই মুহূৰ্ততে মানে ম'হ তেখেতে এই ঘূৰাই আনিবলৈ যাওঁতে মানে হঠাৎ বাঘে আক্ৰমণ কৰিলে। কৰাৰ পাছত বাঘে লৈ গৈ জংঘলত, এই হাবি জংঘলৰ ভিতৰত লোৱাৰ পাছত তেতিয়া এই লগৰবিলাক যিটো তেখেতৰ লগৰ আছিলে, লগৰবিলাক মানে বিচৰা কৰোঁতে মানে যে এনেকুৱা প্ৰমাণ পোৱাৰ কাৰণে ইয়াৰ এই তৎকালীনভাৱে মানে ঘৰলৈ খবৰ দিলে। খবৰ দিয়াৰ পাছত ইয়াৰ পৰা ৰাইজে কেইটামান তালৈ গুচি দাদাক বিচাৰিবলৈ গ'ল। যোৱাৰ পাছত লগালগ ফৰেষ্টক খবৰ দিয়াৰ পাছত ফৰেষ্টো আহিলে। যোৱাৰ পাছত তাৰ পৰা তাত এই গৈ ডেড বডিটো আপোনাৰ 12:30 বজাত পালেগৈ। পোৱাৰ পাছত তাৰপাছত ৰাতিপুৱা যিটো এই ৰাতি গোটেই ৰাতি তাতে ফৰেষ্ট থাকিলে, আমাৰ এই গাঁৱৰ এই ৰাইজৰ বাহিৰেও তাতে থাকি গ'ল। তাৰপাছত থকাৰ পাছত ৰাতিপুৱা যেতিয়া ইয়াৰ পৰা আকৌ সহ ৰাইজে, আমাৰ চেলেগাঁও ৰাইজে বা টিকিয়া চাপৰিয়ে হওক বা ৰহিতাই হওক, গোটেই সোপা গোট খাই তাত কিছুমান নদী সিপাৰ হৈছে, কিছুমান নাই হোৱা, ইয়াতে বঞ্চিত হৈ আছিলে। হোৱাৰ পাছত তাৰপাছত এই আপোনাৰ তাৰ পৰা ডেড বডিটো ফৰেষ্টই গোটেই SDC আৰু ৰেজিষ্টাৰটো তাত এই তাৰ পৰা গৈ লৈ আনিলে। অহাৰ পাছত তাৰপাছত লগালগ গোলাঘাট লৈ গৈছিল পষ্টমৰ্টম কৰিবলৈ। কৰাৰ পাছত তাৰ পৰা ঘূৰি আহি আকৌ সিহঁতে চব ইয়াত লৈ আনি পেলাই মৰাঠাইলৈ তাত পুতিছেগৈ। পোতাৰ পাছত তেতিয়া আমি কৈছো যে দাদাৰ এই প্ৰকৃত ক্ষতিবিলাক এইবিলাক দিব লাগিব বুলি। 20 লাখ টকা ডিমাণ্ড হৈ আছে। তাৰ মানে nolu demand কৰিছে আৰু। Tani to pangku mabong ngolu poisa ko bijum sui umdu bona. আকৌ এতিয়া মোৰ ভতিজা ল'ৰাটো, তেখেতৰ যিটো মোৰ মাজু দাদাৰ ল'ৰাটো, তেখেতৰ এই হাত ভঙা আছে, steel body fit কৰি থোৱা আছে। কাম বন ইলাম। কাম বন কৰিব পাৰিলে ইমানটো কৰিব পৰা নাই, জোৰ কামবিলাক কৰিব পৰা নাই। এতিয়া সেই বোৱাৰী এজন আছে, তেখেতৰ মানে ল'ৰা এটা ছোৱালী এটা আছে, এই নবৌ আছে, তেখেতে কিহেৰে খুৱাব? সেইটো কাৰণে এইবিলাক আমি চৰকাৰক আমি ডিমাণ্ড কৰি থোৱা আছে, লগতে সংগঠন লাগি আছে। এনেকে চাওক, এই 1 টকা 2 টকা এনেকে বাৰু সহায় কৰি আছে, মানে নকৰা বুলি কোৱা নাই, কৰি আছে। কিন্তু আজি আমি ইমানেই আৰু ইনফৰমেশ্যন পাই আছো যে অতুল বৰা ছাৰে আহি আছে বুলি। এতিয়া অতুল বৰা ছাৰে কি কয়, কি নকয়, এইবিলাক আমি চবেই সহযোগ ৰাইজে কৰি পেলাই গাঁৱৰ ৰাইজবাসীয়ে আমি শুনিব লাগিব। Oke, su ngoluk baboi ané. Su baboi bí édémpé sumyé régla sikang. Oke, silo 5 din ko ikabong. Baboi kém tu ngolu su okom sin ilamang. Gasum ko médaggom okonem sin ilamang. Ei gotike odok légangé ngolu appíngé. Dei, sohai sohojog ko lagidak. Dékkoi tani gídung baru. Silo dékkoi ludung édémpé payépé, édémpé biyépé. Baru édém bulum baru kodém siné ngolu okkai mada pamada ba okkai mada. Silo ngolu 5 din aru dé sulle tung. Main ké ngoluk Mising dok atiar dé Mibu dé. Mibu dé. Mibu dok gípo payé. Bí okkom liyeson, odok lédípé ngolu ager dé milayé. Odok légapé appíngé kadum modum sub lagidak. Ba bipod kang. Odokké bíro sé sin alagat hoko díradung. Bí légapé kajjako bebosta kori bebosta department ba sorkari bebosta momílo ngolu airupé mépodak. Odok bulu légang appíngé nolupé sohojog ko bibilang, ngolu odok kídí agom kinmang, appíngé sohailang, sohai mílo appíngé aidak. পোনপ্ৰথমে ngo alak dém léngkan bipoyé. Sé alak dém nolu kadupé nolu longko hoito bisang madibo pare. Sé bí steel pipe lígla létung, édé jur ilamang. Nokké amin dé okko? Ngokké Montura Mili. Montura Mili. Accha, sé nok babu tu হঠাৎ হৈ গ'ল এনেকুৱা এটা ঘটনা। Sutu babu madagom pangkoma bo. Pangkoma bo. No sorkarpé okkom na feel kori? Ngo tu sokké mébon. Ngokké tu babu jikunu kam bondok bugo monna boi. Ngok alak sé tu jur pamaru bona. Oke jiman tu silok aji ém silding molengké ngolu dontani ai. Oke babu su sikang aibong. Su sidak pisot kap ngolu nu ajirang kam molloin. Jur ko, jur kaman alak sokki. Okare mong luduna, régam émpak, aru sorkar émpak. Ngom jikunu hubidha ko, mogel bib lagidak. Alak alak dém léngkan bidung. Sé alak té bí juri kam ilamang. Karon idé, nolu kadoipé, gutei steel pipe lígla létung. Odokké bíkké anné sin silo médír dung, takam ragam sin médír. নাই, নাই, এইটো পাতোতে অলপ খৰচ লাগে, এইটো আপোনালোকে কিন্তু চাই দিব লাগিব। এইটো তেওঁলোকৰ মাকজনীয়ে ইমান কান্দিছে, মানুহজনীয়ে, মানে তেওঁলোকে আৰু বিয়েৰো কৰিব নোৱাৰিবতো, আৰু সেই পইচাটো আৰু সকামত লগাব নোৱাৰে ন। আৰু ল'ৰাটো মানে সেই এটা গোলাঘাটতে পিঠানি বুলি আমাৰ এখন এটা টি ফেক্টৰী আছিলে, তাতে কৰি আকৌ তাৰ মানে সেই আৰু হাতটো সোঁহাতটো মেচিনত লাগি মানে এইটো এটা ইনজিউৰ্ড হৈছিলে, আৰ্টিফিচিয়েল কিবা লাগি আছে। এইটো পাৰিলে অকণমান আপোনালোকে চাই দিবচোন, ক'ৰবাত কণ্ট্ৰেকচুৱেল মিলাবলৈ যদি পাৰে, তাত চলিবলৈ মানে উপায় পাব দেই। এই দুটা কথাই মই আপোনাক ক'লোঁ, আপুনি অকণমান টেক আপ কৰিব নেকি? নিশ্চয় ছাৰ, মই কৰিম ছাৰ। মই follow up জনাম sir. Good evening. Good evening. মই আহিছোঁ এই বাঘে খোৱা মানুহ ঘৰলৈ। এতিয়া বাঘে মানুহটো কেতিয়াবাই খালে, এইটো বাঘে খায় বুলি গোটেইটো জানেই। এইটো পষ্টমৰ্টেম ৰিপৰ্টটো কিয় দিয়া নাই আপোনালোকে? এক্স গ্ৰেচিয়াটো দিব পৰা নাই তেওঁলোকে, এইটো কাৰণে। এইটো আজিয়ে আপুনি ব্যৱস্থা লওক দেই। গোপীনাথ মিলি। এই বাঘে খায় গোটেই পৃথিৱীয়ে জানিছে। আপুনি ক'ত আছে, কোনখন পৃথিৱীত আছে আপুনি? এইবিলাক নহ'ব। এতিয়া So, odokké nolu appíngé tattoibo Gopinath Mili ké nédok lunam video dém odokké, so mane bulum supak lopé dolungé raijé mane dol songothone édíko sohai duji odokké, so bulu mane médak supak bulukké ager gera doboné émpé sékosin kamabo mane ao akoko dungai ao dé sin alak dé dura plastic surgery ita émna nolum lubei tobo odokké édém pila bulu mane sorkari sakori ko mane jikunu okai daggom sin sokidar daggom sin bulu bipé lage dag émna dabi dung odokké édém pila, ngosin médak mane appíngé bulum édíko supak bidum sula ragji bidum sulai odokké, so démo lugela ngo silokké video dém sokkolok mépodubo nolu kapé katoji appíngé comment do jonai bilangku.